bikin. Aja tanggung tembakan, nanti temen nenek semua takut. Kembaliin. Kamu kembaliin. Coba ibu gulung. Hati-hati di jalan ya. Udah bisa itu. Udah, coba naikin, coba naikin.
sini. Tuh kan nggak bisa. Lah bisa tadi Mama Jess menjabuti toh. Kenapa sampai jabuti tadi? Usbe apanya yang tadi nggak bisa kalau ngomong usbe? Sampean sih nggak pernah nurut sama Mama. Hmm. Kurang nekennya yang atas. Mogok, tadi Mama udah bilang dicas. Itu dicas sana. Ya itu